yohk ahkfahsrye ma kuloh ke kuhtuh. Kuloh ma luhlahp nuh sin God ma se inge, ke kuht kuh pacl uh, kuht tari ke in kuh in ahkfuhlwact ma kuht tari ke pacl uh. Inge kuht ilyak ke aos, luhngse aol luhn church se, ke na kahs se inge, fahk kahs in pwacye, aloha, yohk, good morning, luo, Merry Christmas, luo, kuht ac ahkolah in ahkfahsrye. Kuht ac ahkfahsrye chairman luhn pastor, Pastor Matthew, Kuloh ma luhlahp ke pacl uh. Wi pastor se inge, pastor nuh ke internet, television, radio, kuh mobile devices.